Covid-19 nénten wantah ngaonang séktor pariwisata nanging taler mayus ring ékspor miwah pertanian. Makasami bagas sané mapaiketan mangda masikian antuk nyokong program ngardinin Bali dados zona hijau mangda pariwisata sida kamungkah majeng wisatawan mancanegara. Perekonomian Bali musti matangi ring tengahing pandemi Covid-19. Puniki wantah sida kalaksanayang yéning pariwisata Bali kabungkah majeng pasar mancanegara. Sajeroning ngeniang kahanan inucap, Bali kapatutang ngranjing zona hijau. Punika mawinan samian krama ring Bali musti nganutin program vaksinasi, rumasuk tamu miwah penduduk pendatang. Ring tengahing pandemi Covid-19, samian krama patut nganutin sima dresta anyare puniki. SOP new normal, minakadi social distancing miwah physical distancing, nganggén masker, ngwajikin tangan, mangda kalaksanayang pinih becik. Angga pariwisata panudianakun ngwewehin sajeroning utsaha nangiang perekonomian saha sektor-sektor. Pak Menteri Pariwisata kan udah 6 bulan ngantor di Bali. Nah, mudah-mudahan policy-nya itu juga pro Bali, memang harus dibuka. Jangan ditunda lagi. Ini kalau ditunda lagi, mohon maaf saja payah, Pak. Payah. Jadi kita ya, kita lihat dari setelah dibuka itu ada nggak turis datang? Ada nggak penerbangan mau ke Bali? Kan itu. Garuda punya nggak mau terbang ke sana, misalnya jemput bola ke Singapura, ke Cina, atau ke mana lagi, mana lagi? Ini kan carrier nasional kita sebetulnya. Yang keluar mengangkut. Mungkin isinya cuma seperempat, tapi karena negara Indonesia yang punya kan nggak apa-apa sebetulnya kan. Kalau mereka asing itu kan membawa ke Bali turis berapa? Kalau pesawat besar 300 mengisi 50 mungkin dia nggak mau kan. Ini mohon maaf saja ya. Nah, sekarang Garuda siap nggak kira-kira national carrier kita untuk jemput bola misalnya tamu dari Cina, misalnya dia terbang ke Beijing, mau terbang ke Shanghai, mau terbang ke Singapura. Nah, ini kita harus siap-siap itu. Malarapan kabungkahnyané malih pariwisata Bali, janten sektor pariwisata sida mawit matangi. Yéning pariwisata sampun nglimbak, raris pangarsan produk UMKM miwah parikrama perekonomian taler manggih panincapan. Putu Ratna, Bali TV.